Ярай, хөрмәтле тугандар, коллегалар, барыгызны бүген тагыла үзебезнең зәңгәр экрандар ягында сәламләйм. Сынатта бик матур итеп аралашырга өйрәнеп алдык. Бүген безнең юнәлеш күккә менер баскысыз, ергә төшер аскысыз дип атала. Һәм бу укыган югары белемле кешеләрдә ниндидер үзләренең өлкәсендә уңышларга ирешкән кешеләрдә күрһәтеп балаларга, уларга аңлатып, укудың кадерен ныграк арттыру, менә шундай юнәлешкә без бүген укуыбызны багышлайбыз. Бүген безнең менән эшләячәк Айһылу Хәмзә кызы Хөсәйнова, ул безнең Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының укытучысы. Шулай ук безнең менән бәйләнешкә инергә тиеш Закирьян Галимҗан улы Әминев Урал Батыр буенча бик күп эшләгән. Һәм һәр вакыттагы Мәрьям апай үзенең фикерен әйтер, һәм безнең үзара һуңнан фикер алышулар китер дип уйлайм. Шуңа һең бөтәгез белән әүдем булырга сакырам. Бүген был проблема ысынлап та зур проблема. Һез һуңгы вакытта мөгаен интернет селтәрендә игътибар итәһегездер. Бездә уку кимәленең, уку сыйфатының нык төшүенә игътибар ителә. Чөнки ысынлап та был бердәм дәүләт имтихандарын индереп, без балаларны фикерләү һәләтеннән яздыра башланык шикелле, был турында бик күп галимдар әйтә. Ысынлап та безнең балалар, менә мин аралашканым бар, юрист кызлар белән МФЦлар эшләгән, башка ердә эшләгән кызлар белән, улар 2-3 кенә операция белән, ход белән алдан уйлый алалар. Артабан улар уйларга һәләтсез. Шул тиклем шаблонга күнеккәннәр менә. Был бик куркыныч хәл. Был бер буһа, икенчедән безнең бик күп балаларыбыз бүген югары тырышып укырга кирәк, тырышып уку, белем минең үземә кирәк дигән фикердән ситләшеп бара. Һәм безгә ошо уку кирәк дигән төшенсәне балаларга нык итеп һеңдерергә кирәк. Буның өчен инде бер тәкъдим иткәйник сезгә тәүгә башлаганда төрле үзенең өлкәсендә төрле уңышларга өлгәшкән кешеләр белән очрашулар оештыру, бүген укудың, югары белемнең баһасын күтәрергә ынтылу, тәрбияләргә дип сөйләшкәйник инде. Хәзер мин һүзне Дур кинәнесеннән башта Айһылу Хәмзә кызы Хөсәйновага бирәм. Шуннан һуң, әгәр килеп өлгергән булса Закирьян Әминевка һүз бирәбез. Шуннан инде йомгаклап безнең Мәрьям апайыбыз әйтеп куйыр һәм сөйләшүләргә күчербез. Әйдә, Айһылу Хәмзәевна һез мондамы? Хамыгыз хөрмәтле тугандар, ишетәме? Яхшы ишетелә. Ярый, улай булсын. Бөтәгезне бу укулар менән бөтәгезне тәбрикләйм. Бөтәгезне киләһе 23 февраль байрамы менән бөтәгезне котлайм. Чөнки ул безнең Урал Батыр менән напрямую связаны, чөнки батырларны тәбрикләй торган байрам. Бына бу укуларның әһәмияте шунда, без Урал Батыр эпосының тәрбия буенча һөйләйбез. Шуның өчен дә мин әйтер идем, ысынлап та моны күккә менер баскысыз, ердә аскысыз дигән темага багышлап һөйләгәндә, ул Урал Батырның ысынлап та безнең халык өчен тәрбия ягыннан да, уку кимәлен үстерү ягыннан да әһәмиятен төрле яклап карарга мөмкин. Буны Мәрьям апай Буракаеваның концепциясе буенча ул әйтә бит инде, башкорт халкында батыр дигән һүз ул укымышлы дигән һүз менән тап килә дип. Шуның өчен бу осракта моны философия күзлегеннән караганда, ысынлап та Урал Батыр ул бит инде безнең теге космический йыһан киңлегендәге батыр дип аңларга кирәк. Чөнки ул ян шишмәнең һавын алып, бөтә ергә бөркеп, бөтен халыкка ян өреп, халыкка яшәү биреп, ул теге грек философлары һымак космос йыһан кимәлендә үзен тоткан батыр дип әйтергә була. Бына бунда бит инде без Урал Батыр эпосының 1000 ел, 3000 ел, 4000 ел дигән барлыкка килү турында һүз алып барыла. Менә грек философиясын алганда, философия фәнен алганда ул 2500 ел менән алына. Шуның өчен дә
беҙҙең халыҡ гректар менән бер ваҡытта барлыҡҡа килеп, шундай ҙур йыһан кимәлендәге фәлсәфәви фекер барлыҡҡа килтерә алған икән, уның потенциальный возможностьлары күп булған тип һанайым. Шуның өсөн бына мында теге философияла мистерия центры тигән тенденция бар. Унда һәр бер халыҡ үҙенең теге ерҙә булған ниндәй центрды занимать иткән позицияһын аңлатырға теләй. Шуның өсөн бына беҙ башҡортлар үҙебеҙҙең центрды үҙәкте Урал тауына, Урал батырҙың яһаған идеяһына соответствовать итеп объяснять итә алабыҙ инде. Шуның өсөн дә бына әгәр ҙә теге төптән уйлап ҡарағанда, беҙҙең халыҡтың теге гректар менән бер ваҡытта барлыҡҡа килеүенең иҫбатлауы ана шул идея космоцентризма. Сөнки бына Давид Гильберт дигән күренекле математик әйтә, в древнем мире у человека мировоззрение сосредотачивается в одной точке ти. Беҙҙең точка опоры бит инде ул беҙҙең Уральский хребет, беҙҙең Урал тауы, и шул Уралдың донъяға булған фәлсәфәви ҡарашы. Шуның өсөн бына әйтергә кәрәк, ул төрлө халыҡларда төрлөсә барлыҡҡа килә, но бына беҙҙең теге боронҡо булыуҙың, древний халыҡ икән булыуҙың ана шул үҙең идея центры мине бик тә был осраҡта шул концепцияның дөрөҫлөгө убеждать итә инде. Шуның өсөн бына әлеге көндә әгәр ҙә беҙҙең халыҡ шундай древний теге меңәр йыл буйлап эпос яҙып шуны иҫбатлай ала икән, соответственно, беҙҙең халыҡтың белем кимәле, уҡыу кимәле, аң кимәле бөйөк урында булырға тейеш. Или ул должен занять такую высокую позицию, чтобы соответствовать уровню эпоса Урал батыр. Мына был осраҡта әйтергә кәрәк, мына теге философлар да әйтәбеҙ бит инде, мәҫәлән, грекларҙың идея центры ул театр була. Теос — это место престола Бога була. Римлянларҙың бит инде уларҙың выражениеһы бар: все дороги ведут в Рим тигән. Беҙҙең башҡорттың бит инде все дороги ведут в Урал. И, соответственно, беҙҙең идея центры ул шул Уралға барып төкәлә икән, беҙҙең белем кимәлебеҙҙә, соответственно, шул классический уровеньға соответствовать итергә тейеш. Бына Рәйсә Абдрахмановна әйтеп китте, әлеге көндә бала сағаның белем кимәле кәмей тип. Ул теге бына ата-әсәләрҙән һорамайынса тиҙ генә башта теге российский электронный школаға күстеләр бит инде 16-нсы йылда. Шунан московский электронный школаға күстеләр. Беҙ әйтәбеҙ бит инде, бына теге Пифагор әйтмешләй, цифру подобно все тип. Но философия — это наука об истине. Истину как можно оцифровать? Истина образована от слова «есть». Бөтә барлыҡты оцифровать итсәк, соответственно, кешенең кимәле теге оцифрованный булып ҡына ул бөтөн донъяла булған ысын барлыҡты белә алмай. Шуның өсөн хәҙерге тенденция шулай килә, бына социологлар әйтәләр, мы живем в конце знакомого нам мира. Әгәр дә кеше теге донъяның, таныш булған донъяның бөтөүе ваҡытында тора икән, бала сағалар бит инде ул донъяны танып та өлгөрмәй ҡалдылар. Бына ул тенденция китерҙе шундай ситуацияға, человек, теге Маркузе әйтмешләй, стал одномерным человеком тип, или потребитель человек тип. Хәҙер беҙ әйтәбеҙ бит инде, человек стал однокнопочным тип. Однокнопочный булғас, ул Рәйсә Абдрахмановна әйтмешләй, бер нисә операцияны эшләй ала, дальше уның логический фекерләүе юҡ бит инде. Хәҙер әйтә алабыҙ, человек стал однокликовым человеком. Он кликнул один раз, и дальше у него никаких проблем нету. И, соответственно, кешенең аң кимәле кәмей икән, уның теге фәнгә булған бер ниндәй возможностьлары ҡалмай. Сөнки хәҙерге ваҡытта мына постмодернистская философияла шундай тенденция преобладать итә. Деконструкция текста тип. Мир состоит из одного текста, сборка, разборка текста, и, соответственно, бытия такового нету. Есть однокнопочный текст, который можно разобрать и собрать воедино. Как ниндәй сборка барып сығырын, уны бер кешелә, бер кемгә лә аңлатып торырға тейеш түгел.
Шуның өчен хәзерге көндә фәндә обскурантизм дигән терминология барлыкка килде. Уны латин теленнән тәрҗемә иткәндә затемняющий дигәнне аңлата. Затемняющий, значит, хәзерге көндә таланты булмаган, укый белмәгән, фәнгә бернинди дә теләге булмаган кешеләр урынта алалар да, и улар теге проповедуют идею мракобесия. Менә МГУ профессоры Катасонов әйтмешләй, әлеге көндә 12% кандидат диссертацияһын язырга кергән аспирантларның 12%-ның уже кандидатский диссертация алттан әзер була. Улар просто числится итеп кенә, укып кына кандидат наук булып сыгалар. Шуның өчен дә бұл осракта біз должны вернуться к фундаментальному образованию, где все это было, или классической системе образования. Кеше одномерный гына булырга, оцифрованный гына булырга тиеш түгел, ул изначально аң кимәлен арттырып, бына күккә мендерлек, ергә төшерлек, фундаментально образованный булырга тиеш. Шуның өчен бұл осракта теге нисек безнең балаларды теге фәнгә ылыктырырга мөмкин. Бунда теге безнең башкорт халкына гына хас нәмә түгел ул. Чөнки менә Зомберт Вернер дигән бер социолог әйтә, героическая эпоха закончилась, наступила эпоха торговли. Ягъни икенче төрле әйткәндә, бүтән нәмә хатылып, алынып, потребительский вакытта теге фәнгә алыктыру кешеләрдә бик кыен. Шуның өчен дә менә сынапта Мәрьям апа әйтмешләй, хәзер фән менән булышкан, фән менән заниматься иткән кешеләрдә батырлар кимәленә батыр итеп ханарга була. Чөнки сынапта беренчедән ул бик кыйммәт фән менән заниматься итү, икенчедән усидчивый булырга кирәк, өченчедән, конечно, кешенең изначально бирелергә тиеш, уның таланты булырга тиеш. Шуның өчен менә әлеге көндә традицион укулар еге менән бетте тиһәк тә була инде. Шуның өчен дә теге нужно вернуться туда, где все это было. Икенчедән әйтергә кирәк, менә ул тенденция шуңа килтерә. Менә 20-нче елда Рэй Брэдбери дигән философ-фантаст язучының 100 еллыгы булды. Вот ул 53-нче елда 70 еллык почти язып калтыра бит инде 451 градус по Фаренгейту. Ул шул 451 градус как раз ул теге китапты янтыра торган градус. Соответственно, ул 70 еллык әйтә, культура будет визуальная или экранная культура. Шуның өчен дә менә вакытында Эйзенштейн Карл Маркстың «Капитал» дигән китабын кино итеп төшерергә уйлай. Шуннан ул төшерә башлай да до конца апарып биткермәй, чөнки ул аңлай, человеческую мысль, научную мысль нельзя визуально снимать как кинофильм, потому что глубину мысли экран не может одолеть, экран не может передать. Это только художественные образы можно передать. Шуның өчен дә менә әлеге көндә бүтән фәннәрдә экранга күсереп, компьютерның мониторына күсереп, балаларга аңлатырга тырышу, ул теге Хейзинга әйтмешләй, это философия игры. Монда компоненты игры присутствует, чөнки теге китап укымайынса гына кеше в принципе наукой не может заниматься. Шуның өчен дә бына традицион булган общество, традицион юлаһын, ямгыятьтең юлаһын калтырып, үзебезнең традицияга хас булган әйберләргә кире кайтып, ысынлап та без киренән теге нужно сосредоточиться на одной точке, на точке Уралтау, и нужно сосредоточиться на библиотеке. Шуның өчен дә бу осракта мин әйтер идем, менә уның глобальлаштыру вакытында бу ситуацияны ничек сыгырга буладыр дип уйлыйм. Менә бүтән җирдә электричество бетһә, экраннар һүнһә, кешеләр киренән китап укый башлаһа, шул осракта бәлки бала-сагалар обратно вернутся на лоно природы и в лоно науки.
Шунан икенсенә менә әйтеп китергә кәрәк, был безнең Урал батыр эпосы бит инде ул языческий эпос санала. Хәзерге көндә безнең теге классический религиозный концепт алга һөрелә бит инде. Чөнки ысынлап та теге безнең советтар иленә, элекке советтар иленә церковь, мечеть, бөтен нәмәләр дә кайтты. Но өченчедән карарга кәрәк, был религия менән увлекаться итү ул тоже временно булыр дип уйлыйм. Шуның өчен дә менә теге хәзерге көндә безнең православный илдә, мусулман илендә протестантский этиканы еще теге үткәрәләр бит инде. Һәрбер укучы должен быть успешным, конкурентоспособным, компетентным. Но был осракта ла был теге Европаның килгән тенденция дөрес түгел. Чөнки бөтә халык араһында ла бөтен кешеләр успешный була алмый. Ул теге вторично. Шуннан конкурентоспособный да була алмый. Чөнки безнең халык бер-берсе менән талашып бер вакытта ла көн күрмәй. Шуннан компетентный дигән сүзнең тагы ла бер минем уемса дөрес булмаган ягы бар. Чөнки вот компетентный дигән сүз ул теге мына комплекс, компиляция, компьютер, ул грек сүзеннән сжатый дигәнне аңлата. Сжатый дигән мына стресс, тоже сжатый, напряженный. Шуннан депрессия, подавленный дигән. Ул мына скукоживает систему образования. Шуның өчен мына Эммануэль Мунье, экзистенциальный философтың сүзе бар, сплющенный человек, теге бөрешкән, ямшәйгән кеше дип. Кеше һәрвакыт сжатый, ямшәйгән, бөрешкән көенчә йөри икән, ул йөгеннән куркып, огыннан куркып, бөтен теге булыр экзаменнардан куркып, ул соответственно уның теге состояние стресса, он, ну, в принципе, науками заниматься не может. Шуның өчен дә бу осракта без ул теге протестант илләреннән килгән үзебезнең белем бирү системаһына тотырга тиеш түгелбез. Без үзебезнең теге классический система менән үзебезнең укучыларны әзерләргә тиешбез. Шуннан өченче нәмәне әйтеп китергә итәм. Бына бу осракта без үзебезнең классический, үзебезнең халыкка булган образовательный системаны калтырһак, без үзебезнең менталитетты или образ мышления калтыра алабыз. Шуннан идентичность, теге тот же самый, останемся тем же народом, которого, как говорится, наш народ оставили наши потомки. Шуннан мына глобализация вакытында һәрбер халыкка теге югалу янаган тенденция бар бит инде. Шуның өчен дә был осракта теге һәрбер әйбергә объектив яктан карарга кирәк. Шуның өчен дә теге манипуляция сознания хәзерге вакытта күп бит инде. Шуның өчен дә укытучылар теге бөтен килгән яңа тенденцияларны караһыннар, әмма улның теге йогынтыһына бик бирешеп бармаһыннар или бик, чтобы они не поддавались под давлению вот этих новых веяний. И шуннан әйтеп китер инем, ул теге Урал батыр эпосы ул әдәбият һәм тел укытучыларының гына өйрәнә торган әйбере түгел, чөнки безнең халык уны төрле яклап глобальном масштабе фундаментально өйрәнергә тиеш. Шул осракта гына без уның теге тәрбия һәм уку өчен булган әһәмиятен аңлай алырбыз дип уйлыйм. Шуннан бында әйтелгән бит инде, мин киләсәктә нисек күзаллыйм дигән эссега тема бирергә тиешмен дип. Мин монда 12 тема яздым. Рәйсә Абдрахмановна, мин һеҙгә уны почтага ебәререм дип уйлайм. Игътибарыгыҙ өсөн рәхмәт. Рәхмәт Айһылыу Хәмзиевна, рәхмәт. Без һеҙҙең менән тағы ла осрашасаҡбыҙ, Алла бирһә, безнең командала һеҙ. Бына безнең 5 мартта Алла бирһә рух байрамы, шул рух байрамы көндө без иртәнсәк үткәрәсәкбеҙ түңәрәк өҫтәлдәр, һәм шул түңәрәк өҫтәлдәрҙә
Айһыл Хамзиевна менән осрашып, без һеҙҙең тағы ла фекерҙәрегеҙҙе ишетербеҙ һәм һеҙгә һорауҙар бирә алырбыҙ дип уйлайым. Закирйән Әминев инә алдымы? Ул ваҡытта беҙҙең менән Фәнил Тимерйәнович эшләй. Мин уға тоже бер-ике һүҙ әйтергә мөмкинлек бирәйек. Әйҙә, рәхим итегеҙ, Фәнил Тимерйәнович. Айһылыу Хамзиевна әлбиттә фәнгә бәйле бик ентекле генә туҡталды. Иң кәрәкле моменттарҙы ҡуҙғатты тип уйлайым мин. Урал батырҙың әйтәйек фән менән бәйләнеше әлбиттә бында беҙ күрәбеҙ. Ошо беҙ алған йүнәлештә лә сағылыш таба. Ерҙә асыр асҡысһыҙ, үргә менер, күккә менер баҫҡысһыҙ. Ошо уҡ юлдарҙа күп нәмә әйтелгән. Бына мин әле иғтибар йүнәлтеренем шуға. Урал батырҙы бит бик ентекле тикшерә. Тап фән яғынан, мифологик күренеш булараҡ һәм мифология донъя әҙәбиәтендә, донъяуи фәндәрҙә нисек өйрәнелгән, Салауат Ғәлләмов өйрәнә. Һәм 3 томлыҡ, хатта 4 томлыҡ ентекле генә хеҙмәт ул баҫтырып сығарҙы. Был өлкәлә тикшереүселәр быны яҡшы белә. Әлбиттә, уны тәнҡитләүселәр ҙә булды. Ләкин мин әйтернем, тәнҡитләү өсөн бында үҙеңә лә бик ентекле әҙерлек кәрәк. Шуға әле был хеҙмәткә артабан иғтибар итерҙәр дип уйлайым мин. Ғөмүмән, фәнде әлбиттә беҙгә ғөмүмән ныҡлы ҡуллана алырға кәрәк. Сөнки беҙҙең халыҡ фәндең ниндәй роль уйнауын элек-электән белеп ишеткән дип уйлайым мин. Сөнки был Урал батырҙа ғына түгел, ғөмүмән башҡа фольклор жанрҙарында ла сағылыш таба. Мәҡәл әйтемдәрҙә ул тиклем төпкә китәһе түгел. Бына әйтәйек, беләкле берҙе йығыр, белемле меңде йығыр тигән генә мәҡәлдә күпләмәне аңлатып торған һымаҡ. Унан беҙҙең атаҡлы сәсәндәр, шулай уҡ атаҡлы сәсәндәр. Шул уҡ Ерәнсә сәсән менән Бәндәбикәне алһаҡ, Бәндәбикә әйтәйек, ул аҡыл менән ишеткән дип әйтергә мөмкин. Ерәнсә сәсән, ул бит инде сәсән булараҡ, һүҙ художнигы булараҡ, ул әлбиттә образ менән. Яғни Бәндәбикә күбеһенсә аҡыл менән, Ерәнсә сәсән үҙе йөрәк менән ишеткән дип әйтергә мөмкин. Унан бына Аҡмулланы хәтергә төшөрәйек. Ул рефрен рәүешендә беҙ бөгөн Рәми Ғариповтың туған телгә бәйле шиғырын әйтәйек, һәр ваҡыт ҡабатлаһаҡ, Аҡмулланы беҙ шулай уҡ һәр ваҡыт иҫкә төшөрәбеҙ. Аҡмулла бит инде башҡорттарын уҡыу кәрәк. Бында уҡыуҙы әлбиттә киң планда аңлар кәрәк, яғни фәнгә иғтибар итеү. Икенсе бер нәсихәттәрендә ул әйтеп үтә бит инде. Беҙгә үҙебеҙҙең телде генә түгел, урыҫ телен генә түгел, мөмкинлек бар икән французса ла белеү яҡшы тигән фекер үткәрә. Ғөмүмән, фән белеүебеҙсә, ул тәбиғәт законсалыҡтарын өйрәнә. Шуның өсөн тимәк, фәнгә таянмайынса бөгөн мөмкин түгел. Беҙ быны аңлап ишетергә һәм балаларға шуны һеңдергә тейешбеҙ. Яғни уҡытыуҙа ла, тәрбиә эшендә лә фәнде ҡуллана белергә. Фәндең 2 тармаҡҡа бүленгәнлегенән сығып ишетһәк, тәбиғәт фәндәре һәм гуманитар фәндәр. Гуманитар фәндәрҙең үҙенсәлектәренә иғтибар итмәйенсә булмай. Сөнки кешенең психологияһы, башҡа яҡтары, ошонан сығып ҡарағанда, бына Урал батырҙы беҙ алабыҙ икән, бына фән яғынан бәйләп. Бында бит тәү сиратта күҙ уңында тола ана шул халыҡ аҡылына таяныу. Халыҡ менән бергә эшләү, традицияларҙы ҡорал итеп алыу. Икенсе юлдарында ла әйтәйек, Урал батырҙа әйтелә бит инде.
олыны олы итегез, кәңәш алып йөрегез. Кәсене кәсе итегез, кәңәш биреп йөрегез. Ягъни, менә монда ла шул ук традицияларны хөрмәт итү ярылып ята тиренем. Инде безнең ошо юнәлештә эшләүгә килгәндә, ысынлап та безгә конкрет эштәр алып бару өчен, әлбиттә, уку яшьләрне осраштыру кирәк, менә был юнәлештә нимәгәлер ирешкән кешеләр менән. Безнең мондай абруйлы шәхесләребез җитәрлек, шул ук Рәшит Шәкүрдән башлап караһак әйтик, Марат Азнабаев һымак безнең шәхесләр, Масар Ифенбаев һымактар, башкалар, ягъни улар үзләренең эше менән уже конкрет күрһәтә ала ысынлап та, нимәгә ирешергә мөмкин, нимәгә ирешә алган безнең менә бу күренекле шәхесләр. Гомумән, был туралы әлбиттә күп һөйләргә мөмкин. Бында безнең мәктәптәрдән дә бар бит инде укытучылар, улар ниндәйрәк эшләр конкрет алып барылган, шул турында мөгаен үзләренең практик эшләренә таянып нимәләр әйтә алырлар дип уйлыйм мин. Һораулар ниләр булһа, без Айһылу Хамзиновна менән җавап бирербез дип уйлыйм. Рәхмәт. Рәхмәт, Фәнди Ильяныч. Әйдәгез, кызлар, егетләр, һораулар, миндә һораулар булыр. Закирьян Галимьянович килмәнеме безгә монда? Инмәнеме? Закия Мулла Галиевна кирдеме? Ярай. Һораударыгызды әзерләй торыгыз. Һүзне хәзер Мәрйәм апайга бирәйек. Әйдәгез, Мәрйәм апай, һүз һеҙгә. Кызлар һорауҙарын әҙерләй торҙар. Хәйерле кис, хөрмәтле туғандар. Мин әйтә торған һүҙем шул. Бында һүҙ ғилем, фән тураһында бара бит инде. Балаларҙы ғилемгә ылыҡтырыу өсөн фән өсөн генә түгел икәнлеген аңлатырға кәрәк. Ғилемгә ылыҡһын өсөн шул ғилемдең үҙеңә лә, халыҡҡа ла кәрәклеген аңлатһаҡ, бала үҙенән-үҙе ылығыр тип уйлайым. Ә былай әйҙәһен ғалим был, һин шулай, былай, бына был ғалим шулай үсеп киткән, ул шулай иткән тип кенә баланы беҙ ылыҡтыра алмайбыҙ. Мәҫәлән, шул уҡ Урал батыр эпосынан, мин әйтәм бит инде, Урал батыр эпосы нигеҙләнгән бөтөн тәғлимәттәр бөгөнгө көндә дауам итә, тик ул эпостан тип кенә әйтелмәй. Мәҫәлән, мин заманында мәрхүм булып ҡалды һәм бик йәл булды Ринат Мөхәммәтович Йосиповҡа Урал батырҙа шундай юлдар бар. Йыртҡыс йәнлек тотто ниһә, йәнлек иркәк булды ниһә, ирле бисә икәүһе башын сәйнә башлаған. Иркәк ул ата бал тигән һүҙ. Шуның башын ашаған. Ҡалған яғын ташлаған. Йәнлек әгәр урғасы булһа, уның йөрәген ашаған. Бына нишләп улай икән ул тип ҡыҙыҡһынып китеп, кеше үҙенән-үҙе фәнгә алыға. Һәм Йосиповтың ерлап ҡайтҡас, иҫкә алыу ваҡытында аспиранты әйтте. Нишләптер Ринат Мөхәммәтович һуңғы ваҡытта тик баштар йыйҙы ти. Миңә әйтмәнде ни өсөн баш йыйған ти. Һәм мин ни өсөн баш йыйғанлығын белмәй ҡалдым ти. Минең уйымса инде ул анда шул минең әйтеүгә ҡолаҡ һалған һәм баш тикшерергә уйлағандар. Бына әгәр ҙә йәш кеше ошо йүнәлештә асыш яһаһа, бик ҙур нәмә эшләр ине. Сөнки нишләп урғасының йөрәген ашаған, башын ашамаған. Беҙ бит бөгөнгө көндә бөтәһенең дә башын да ашайбыҙ, йөрәген дә ашайбыҙ. Бәлки беҙ әллә ниндәй зыянлы ит ашайбыҙҙыр. Тағы бер нәмәгә иғтибар иттем. Сабрау тигән батшаның Һомай тигән ҡыҙымын. Алтын сәсен тараһам, нурға илде күмәмен ти. Көндөҙ ергә нур һибәм, кисен айға нур бирәм. Әлбиттә, мына һуңғы йылдар көндөҙ ергә нур һибеп, кисен
Айға нұр беруі, аны фән асты. Шынап та ай құяштан нұрлады. Урал батыр эпосында ол әлі қастан айтылған. Мен немеге иқтибар еттім, мына бұнда алтын сәсім тарахан. Һәм не үшін бұға иқтибар еттім, сөнки біздің халықта ұшы сәс менен тик нәмә бейленген. Hatta men qayhaqata hamağanım da var, üzümde hamağanım var. Oşu ses temaha halkımda doğup etken. Nişlep Ural Batır episindal sesin taraf nur tarafta. Hem bizim halkta mına bugünkü günde bala sesin olmağın kişilerde bir haklılığı diyor. Bala sesi alınmağın kişilerin ünderine eğitim. Bana mesela оңайһыҙ булһа ла тигән һымаҡ әйтәйем миңә, бик ҡаты күҙ тигәндә, шунан Баҡый муллаға алып барғандар икән, әсәйемә әйткән, ҡыҙыңдың бала сәсен алмағанһың бит. Хәҙер инде һуң рәнйемәһен тигән. Рәнйеште төшәсәк. Һәм мин мөмкин тиклем, ни тиклем кеше рәнйетһә лә, рәнйемәҫкә тырышам. Шунан сәс тағы, иҙәнгә сәс төшмәһен, сәстең өҫтөнә баҫмағыҙ, сәсте юандырығыҙ, сәсегеҙҙе теләһә ҡайҙа таратып йөрөтмәгеҙ. Хатта өлкәндәр малайҙарға әйткән, сәсең һирәгерәк балам, әгәр ҙә оялып, сәсеңде ҡырҙыраһың икән, өлкән егәс, һаҡал булһа ла ебәр. Нишә ул мотлаҡ кешелә сәс темаһы мына шундай бик киҫкен булған икән. Әгәр ҙә Урал Батыр эпосына мына ошо юлдарына иғтибар итеп, шуны һеңдереп һәм бөгөнгө көндә халҡыбыҙҙың һаман да ошода дауам итеүен, төрлө мәҡәлдәр, әйтемдәр, ырымдар, һанауҙар, һанамыштар, бөтәһенә иғтибар итһәң, бына был үҙе тағы бер ғилем. Бына шулай да ҡыҙыҡһындырһаҡ, бала үҙенә үҙе ғилемгә киләсәк. Беҙҙең ғилемебеҙ бик юғары булған. Тик ул фән кимәлендә килтереп еткерелмәгән, бына шул өҫтөндә эшләмәгәндәр, яҙмағандар, фәҡәт телдән телгә генә ошо аҡылдары таратҡан. Әгәр ҙә беҙ заманында хатта бына шул ҡот тигән нәмәне генә күтәреп сыҡһаҡ та төшөнсәне, бик тор бына эшләүҙәренә халҡыбыҙ өсөндә һәм башҡа халыҡтар өсөндә. Урал Батыр эпосында аждаһаның ҡулында ул, аждаһаның батшалығында ҡот тауы. Нишләп ҡот тауы аждаһаның батшалығында ул? Тағы бер уйлана торған нәмә. Шуға мин Урал Батыр эпосының һәр һүҙен, һәр төшөнсәһен, һәр фекерен балаларға еткерергә һәм уларҙа ҡыҙыҡһыныу уятырға тырышам. Бәлки ысынлап та улар ошо ғилем юлынан китер. Булат Ҡылыс. Булат Ҡылысын нисек эшләнгәнлеген белә алмай яфаланғандар. Хатта Һиндистандан килгән ул Булат Ҡылыс, Һиндистанда 7 төрлө металдан эшләнгән имеш, һәм башҡалар тип төрлөсә фекер йөрөткәннәр. Һәм Златоустта заводта эшләп йөргән ябай инженер Амосов, Златоустта бер демистәр уйлап тапҡанын дигән фекер китә башлағас, Амосов әйтте, ул башҡорттыҡы. Һәм Булат Ҡылысын эшләү юлын башҡорттар белгән. Бына бит хатта ҡайһы бер беҙҙең асыстарыбыҙҙы, ҡайһы бер ҡиммәтле ғилемебеҙҙе тартып алырға ғына торалар. Хатта үҙебеҙҙең кем икәнебеҙҙе белмәгәс, үҙебеҙҙең баһалай белмәгәс, беҙ бахыр тип, үҙебеҙҙе түбәнһетеп, юҡҡа сығарға әйҙер генә торабыҙ. Ҙур халыҡ булғанбыҙ, ғилемле халыҡ булғанбыҙ, бөйөк халыҡ булғанбыҙ. Ана шуны кире ҡайтарға кәрәк. Әлбиттә, бөгөнгө көндә бына
компьютер һәм башка экран, ватыр тавыр һәм тип әйтәбез. 7 ел һайын безнең халыкта бар. 7 буын, 7 ел. Ана шул 7 ел һайын түгел, 7 буын һайын безнең бәйебезгә ана шул 7 буын элекке гыйлем дә, акыл да, белем дә күсә бара. Кайһы райдар әйтә ул, без башлык беткән инде. Ихтилалларда кырылып беткәннәр инде. Кырылмаганнар. Кырылһак та безнең рухи көсебез һәм башыбызда булган нәйе әгәр дә катнашып икенче яктарга бирмәһәк, ул гыйлемебезне, ул 7 ел һайын алмашынып тора, 7 ел һәм күсә генә, һәм без үзебезнең урынды дөнья кимәлендә яулай алырбыз дип уйлыйм. Балаларыбызга, яшьләребезгә бу шуны һиндерергә кирәк. Әлбәттә, фикерләү үзенчәлеге безнең икенчерәк. Чөнки төшенчә икенче. Фикер, төшенчә ул телгә бәйләнгән, кешенең дөньяга карашына бәйләнгән. Без табигатькә бик нык якынбыз һәм бөтен гыйлемне лә табигать белән бәйләп, табигать нигезендә бер асыштар эшләгән. Шуңа, хөрмәтле туганнар, без ничә буаттар элек әйткән бит инде, ашкысыз зиратын асасак бит. Баккысыз күккә күтәреләсәк бит. Менә бүгенге көндә улар күз алдында тоткан. Үткәнендә һаклай белгән, киләсәктә лә тура белгән. Ошо халыктың баллары икәнбез. Без югалмабыз, без үзебезнең гыйлемебезне үзебезгә китеп, ошоның эчендә йөдәйек, яңадан яңа асыштар яһайык дип уйлыйм. Асылаһы нәмәләр күп әле. Ихтибар өчен рәхмәт. Әгәр дә һорау булһа, менә тагы бер нәмә генә әйтәм. Урал батырда 10 ел, һул ел. Уңга китү, һулга китү. Менә бүгенге көндә шуны килтерһәк, без нәмә эшләгән? Уң кул менән ал, уң аягың менән ин. Уң ягыңа авыр йөк булһа, уң ягыңа тот. Фақат уң як, уң як, уң як. Ни өчен шулай? Чөнки уң як шәп як булган өчен түгел, уң як безнең һул якты һакларга тиеш. Безнең йөрәгебез һул якта. Менә шуның өчен бөтен нәмәне уң дип халык өйрәтә. Менә шул бүгенге акылды Урал батырдан алып барып бәйләп, ондан нашайт әйтелгән, һәм шул акыл бүгенгә тиклем күскән, һәм халыкта ул һаман да яшәй. Әйтәм бит, Урал батырның һәр һүзен, һәр юлын менә бүгенге көн менән бәйләп, халыктың бүгенге акылы белән бәйләп, бик күп нәмә эшләй алабыз. Рәхмәт. Фекерде үстерә бит инде. Менә Мәрьям апайның һүзләрен куәтләп мин шуны әйтер идем. Мәрьям апай булай әйтә бирде инде әлбәттә. Килгән әгәр дә осрашулар булһа, яшьләр алдында фән кешеләре үзе хакында гына һөйләү менән генә сикләнергә тиеш түгел дигәнрәк фекер әйттем. Үзенә генә как зацикливаться иткән һымак булмаһын дигәнрәк дип аңланым мин аны. Без Урал батырды әлбәттә нигез итеп алабыз. Урал батыр ул безнең, мин башта ук шуга батым яһагайным, ул безнең милли идеологиягә әйләнергә тиеш һәм бөтә булган монда юнәлештәр буенча ниндидер эшләр алып барыла икән, Урал батыр мәктәбендә улар бөтәһе берләштерелгән, берләштерү өчен эшләнелә дигән мәгънәлә. Шуның өчен без әгәр дә Урал батырдан нигезләнеп артабан үсешергә теләйбез икән, һәрбер юнәлештә тиярлек, менә төрле фән кешеләре үзе хакында әйтәйек, асыклап, үзе шөгыльләнгән юнәлеште ентекләрәк асып, ул күбрәк хатта кызыксыну уятуы мөмкин. Шуның өчен монда теге тагыла мин кабатлап әйтәм, Урал батырдан нигезләнеп, артабан бүгенге менән бәйләргә, бүгенге ысынбарлык менән бәйләргә. Чөнки
яшьләрде шулай да күбенсә бүгенге ысынбарлыкка кызыксындыра. Иртәгә ничек буласак, шул турында уйлый. Фән быны якынайта дип, менә шундай теге нигезләп һәм фән белән шөгыльләнүнең перспективаларын асыклау. Менә бу җәһәттән безгә теге әлбәттә һүздә юк. Без һәрвакыт очрашуларда әйтәгез, Урал батыр ул үзенә күрә код һымак, ул үзенә күрә бер аскы сымак тормыш серләрен асылда бигрәк тә безнең милләттең әйтик, чөнки Урал батыр менә без һораулар бирәбез. Ни өчен ул 20нче булат башына тиклем әйтик, язылмаган. Бары тик һөйләү телдә генә һакланып калган. Чөнки ул тап ана шул милләттең рухи ягын сагылдыруы менән ниндәйдер серде һаклаган. Серде һаклаган һәм менә без шәҗәрәләрдә һаклаган кебек үк Урал батырды ла һаклаган безнең халык. Урал батырлар. Чөнки шәҗәрәне әйтик, әлеге баягы ихтилалдар мәлендә әйтергә, бөтөргә, юкка сыгарга тырышкандар. Урал батыр менән дә шулай булыр иде, әгәр дә ул язма рәвештә менә шулай киң таралган булса. Шуңа уны минем уйлавымча ышанычлы кешеләр аша, ышанычлы кешеләргә генә yetkерелгән һәм борынгы Грециялы әйтик, Египетта җаристар бөтә булган теге эшләрдә иң кәрәкле эшләрдә эшли алган икән, Урал батыр менән дә шулай булган дип уйлыйм мин. Менә бу җәһәттән тагыла кабатларга туры килә, без Урал батырга таянып артабан китергә тиеш. Уны нигез итеп алып, бүгенге көнгә әйтик, ниндәйдер теге практик ягына ныграк игътибар итү. Һәм әлбәттә бүген без конкрет юнәлеш турында әйтәбез икән, димәк, фәннең аңгаяктары булган кебек, фәннең хатта кире яктарында ла булуын. Чөнки әле бит 12нче булат мәгърифәтчеләре күтәреп сыга, кире табигатькә кайтайык дигән. Безгә кабат-кабат бер үк тырмага басырга ярамай дип уйлыйм. Шуның өчен ниндәйдер кешелек үткән хаталарды кабатламаенча алга ынтылып яшәүдә алга һәргә. Бunda табана шул фәннең аңгаяктары нык ярдәм итәсе. Ягъни уйһыз, нихез фәндә үстереп әйтәйек, бына атом бомбасын уйлап таптык әйтәйек, уның менән кешелекте гомумән юкка сыгарга мөмкин. Шул яктарында, фәннең шул яктарында булуын онытырга ярамай. Ягъни шул ук бысакты икмәк теле өчен файдаланырга мөмкин кешене үлтерү өчен. Шуның һымак. Ягъни фәннең казанышларын ничек файдалана ала? Уны дөрес файдалану өчен табана шул рухи яктан кеше ныклы әзерлекле булырга тиеш. Рәхмәт. Ысынлап та дөрес әйтәһегездер дип уйлыйм, чөнки әгәр дә фән рухият белән бергә үсешмәһә, дөнья рухият белән бергә бармаһа, нимә килеп сыгыры әлбәттә билдәһез. Ниндәй фикерләр булыр? Рәхим итегез, кызлар. Бик мәгъфи һәм фикерләр ишеттек Мәрьям апайдан да, Хәнзә кызынан да, Фәнзиләштән да. Хөрмәтле укучылар, әйдәгез, рәхим итегез. Ниндәй фикерләр булыр? Менә мин әйттем, Урал батырда теге идея центра дип. Менә уны бөтен халыкларда теге караһаң, ул төрлесе килеп сыга. Например, мәсәлән, Египетта, Мысырда уларның теге мистерия центры, уларның река Нил. Улар һыу менән уны бәйләйләр. Мәсәлән, теге цивилизация майя, Мексикала, индейцлар, уларның теге Мехико Ситила элек уның центрында зур күл булган. Улар шул үзләренең өчен үзләре күл алганнар. Менә японнарның идея центры это сад, цветущая сакура. Шуның өчен менә теге халыклар үзләренең идея центры итеп бер географический урынны билтәләп алһалар, уларның это точка отчета, точка выхода и точка возврата оттуда, откуда они вышли. Шуның өчен дә бу осракта менә тот факт, что без асаба халыклар и безнең теге экзистенциальная опора арка терәр урыныбыз бар икән, то соответственно бу осракта без бүтән халыкларга караганда, более выгодном положении дип әйтә алам инде. И шуннан менә Фәниләгә әйтеп китте, ысынлап та, ни өчен халык ул авыз тел иҗатында уны тоткан да әйтмәенчә торган дип. Чөнки менә уны укып сыккан, һәр вакыт укып сыкканда аптырайм. Уны бит инде бер кайда язылмаган, видео калмаган, экранда юк.
бер кайда библиотекалар юк. Ул аны үзе исендә тоткан икән. Соответственно, ул бuna идея точки возврата и невозврата дигән нәмәне халык үзенчә аңлаган да, ул үзе уны мына ул үзенең акылын, үзенең память, үзенең акылын теге субъективно гына калтырмаган, ул аны объективнала калтырган. Мына ул Урал теге безнең халык өчен ул теге тау гына түгел, шул тау эсендә яткан фикерде ул до поры до времени экзистенциальную истину дип высказывать итмәгән. Следовательно, уның ниндидер бер причинно-следственные связи булгандыр дип уйлыйм. Шуннан икенче вакытта мына икенче халыкларды караһаң, идея центры дип. Мына мәсәлән, неләрдән урыслардан әйтәләр, уларның идея центры это стол и самовар. Улар самовар эргәһенә килеп, сәйсеп үзләренә центр ясаганнар. Грузиннарның мәсәлән харчевня. Анда улар вино эсеп, охотанан соң тамак ялгап хор менән йырлаганнар. Шуннан соң мына французларның кафе Монпарнас. Мына экзистенциальный философ Сартр шул нәйдә кафела утырганда үзенең бытие и ничто дигән китабын язганда шул әйтә инде. Мына французларның точка опоры это кафе. Ул кафены бит инде ябып та була, асып та була. Ашарга бит ашамаска ла була. Шуның өчен дә мына төрле халыкларда ул идея центры разная, но вся проблема в том, что безнең башкорт халкының идея центры настолько мощная, фундаментальная и, как говорится, непробиваемая другими народами, то просто мына ул вызывает восхищение, умиление и удивление, и одновременно мына колоссальный халыктың үзендә булган образовательный уровеньнең киңлеге, масштабности турында һөйләй. Шуңа мына бүтән халыкларды алһаң, мәсәлән, Аргентина халыкларының уларның теге идея центры танцплощадка дип атала. Мына улар танго танцевать итәләр, бер-беренә ябышалар да шунда төрле движениялар ясайлар. Шуннан соң Бразилияны алһаң, уларның идея центры это футбольное поле. Мына уларның Марадона быел үлте бит инде уларның, былтыр мына 60 яшендә. Бразилияслар футбольное полега киләләр. Мына испанецларда алһаң, уларның идея центры это центр, где происходит коррида. Или матадор киләләр, үгезе кызыл сепрәк менән нитеп, халыклар шунда йыелып, үгездән куркып каса башлайлар. Шуның өчен мин әйтер идем, мына бұл осракта ул идея центра барлыкка килә, есть какой-то компонент искусственности. Улар үзләренә йыелып футбол карап, бейеп, үзләренә центр ясайлар. Безнең халык бит бейеп, йырлап, үзенә күңел астырыр өчен ясамай ул идея центрны. Вернее, ул идея центра ул халыкка күктән төшкән һымак, мына природный компонент һымак, естественный компонент һымак. Шуннан мына теге классический примерларды китерһәң, мына теге Австрия өчен, например, оперный театр является идеей центра. Шуның өчен без әйтәбез инде, вот австрийская опера, там Бетховена, Штрауса они представляют. Шуның өчен мына Европа халыкларын алганда Грецияны алып, мына греческий театр, трагедия дип әйтәбез инде. Греклар трагедияны Софокл менән Эсхил язалар да, шуны театрга күрсәтәләр. Улар зритель булып калалар. Но что удивительно, уларның трагедияһын яһүд халкы интерпретировать итеп, комментировать итеп, аңлатырга тырыша. Шуның өчен дә мына яһүдләрнең идея центры это китап, Тора уларды. Улар Тораны алалар, йыелып укыйлар. Шуның өчен мына монда фундаментальный отличие в том, что мына мин һеҙгә әйткән бер халыктың да бит тау дигән нәмәһе юк, идея центры. Мына Кавказ тау халыкларын гына әйтеп китергә була. Чөнки мына мин бу 18-нче елда теге Стамбулдан кайтканда Тбилиси аша теге Кавказский перевалдан төшүп кайттым, Владикавказга төшүп. Мына мин шунда по своим внутренним ощущениям понимала, насколько вот кавказцы понимают идею центра и насколько башкорт халкы был идея центрны үзебез аңлайбыз. Мына минең үземнең авылым Приуралиннан башлана. Мына безнең авылда елга дигән һүз юк икән. Кеше бер-береннән һорай:
улардың ауылында, улардың иньері бармы деп. Мына настолько халық теге влился, сложился как халық именно в концепте воды. Бұл Урал батыр эпосын алғақ, получается, бет теге хауды ла бірге қушабыз, тауды ла бірге қушабыз. Һәм үзебезнең идеологияны ла шунта бірге қушып, или по-другому говоря, вот безнең теге идеология или идея, безнең мировоззрение, которое сосредотачивается в одной точке, как говорит вот Гильберт, математик буларак. Безнең, получается, без таузала, елғалала, Мексикала булган. Бүтін нәмәне Уралга кушып, үзебезнең центрды определять итәбез. Шуның өчен безнең теге асабалыктың үзенчәлеге шунта, без унан бер яккала отодвинуться не можем. Кыймылтай алмайбыз бер яккала. Шуның өчен мин уйлайм, мына теге безнең 60 эпос бар бит инде, вакытында Курултайда әйткәйнек бит инде, мына Әмир Минәхмәтович барсакта 60 эпоска памятник куеп, үзебезгә фундаментальный асабалыкты доказывать итеп, идеологияны эшләп, үзебезнең теге бала сагаларды шул идея менән ылыктырып, алга ынтылырбыз дип уйлагайнык. Шуның өчен дә бу идеяны Рәйсә Абдрахмановна без һезнең менән калтырмабыз, в дальнейшем будем разрабатывать и будем двигать дальше дип уйлайм. Рахмат. Кызыклы гына һөйләшүләр бара бүген. Әйдәгез, центр турында миңа кызык бит булды бүген менә. Укытучылар, нимә әйтергә рәхмәт Айһылу Ханзакыда. Укытучылар нимә әйтергә, әйдәгез, рәхим итегез. Beni şul gazetlendirdi. Sen kendisi degende. Niçin Ural Batır eposu şunda üyet bula turib, hem bizim bir köp galimlerimiz bula turib, bugün de dikin kuzgalmagan ol. Bugün bana hatta belekeşkinde ballar baksalarla şu dikin ihlas tutundu buna şu Ural Batır'a. Hem bir yanı. Eğer de bir ilikten Ural Batır eposu diklep alıp koyarlar elbette. Eğer de ilikten 60 yılda Ağıbil'de basılıp çıktı. Şu vakittan alıp Ural Batır'a sap yerişken bulsak. Bizim millet ikinci sırak bulurunu söyleyeyim. Lakin hum tügül, biz kadar vakitinde vakitli tutunduk, hem metlap tutunduk, Allah'a şükür, hem çiğ taraftarga değişti. Хаумагыз, мөхтәрәм тугандар, кан кардәшләр, мен Светлана, мине таныган кадәр инде хәзер. Мин былай дип әйтмәкчемен. Ябай гына укытучылар да хәзер бик күп эшләр башкаралар. Мәсәлән, 5нче класстала, 6нчы класстала, 9нчы класстала эпостарды өйрәнергә бик не ару гына вакыт бүленә. Һәм бына ошо вакытта нисек куллану, ул укытучыларның үзләреннән тора инде. Кемдер мәсәлән йөкмәткене укып кына китергә мөмкин, кемдер ул йөкмәткене гомумән яңысарак итеп тәкъдим итәргә лә мөмкин. Менә мин хәзер укытучыларга һәм гомумән менә ахирәттә дустар дип әйтәм инде сезгә, инәйдәр, Һезгә шундай тема тәкъдим итмәкчемен. Бәлки укытучылар эләктереп алыр һәм үзләре ошо теманы үткән вакытта кулланырдар дип уйлайм. Мин был дәресте ебәргәйнем конкурска республикага, әмма ул бер кайда ла күренмәне, сыкманы, цифровой урок дигән тема буенча ебәргәйнем. Урынын алдым әлбәттә. Беренче урын булды, әмма видеоһы үземдә генә хаклана булып сыкты ахыры. Без Урал Батыр эпосын үткән вакытта 9нчы класста мин шундай тема куйдым укучыларга. Урал Батыр эпосы ул башкорт халкының барлыкка килү турасындагы ел язма дип алдык та, һәм ошо ел язма микән, юк микән, без уны асыклау, дәлилләү өстендә эш башкардык. Буның өчен Урал Батыр эпосын, бuna Һылу дөрес әйтеп китте, бер эпоска менән генә тукталып калырга ярамый, бөтә 60 эпос бит инде, плюс-минус. Һәм без бу осракта Акбудат эпосы менән берлектә каранык. Акбудат эпосын Урал Батыр эпосының дәвамы итеп каранык, тикшердек, өйрәндек. Һәм үзебезгә бик күп асыклыктар, асыштар яһанык.
иң беренсе асышы ул бөтәбезгә лә билдәле, асыш дип әйтәһе түгел. Ни өчен без аны дәвам итеп алабыз? Чөнки ике эпоста ла бер үк образдар бара бит инде. Шул ук Шүлгән, Humay һәм Акбудат. Әлбиттә, калгандары үзгәреп тора. Әмма әгәр дә Урал батыр эпосында без тәүдә тормыштың ябай гына рәвештә таш тормыш, Ташбуат осыры тураһында һүз алып барһак, быга карата бик күп дәлилләр бар. Онда, мәсәлән, Урал батыр төрле урындарда кәләш катындар ала ла артабан китә бара. Ни өчен? Чөнки тәү тормыш осырында гомумән улай катын алып яшәү бик каралмаган бит инде. Акбудат эпосына килгән вакытта инде ул инде уже сак кына үзгәреш кичерелгән бу осракта катын алу, гаилә кору һәм хәзер инде бер-береңә хәтта туганлык мөнәсәбәтләрен аңлаткан һүзләр дә бар. Чөнки Урал батырның ияне Сура батырның улы Һәүбән атайым, әсәйем дип һөйләй. Сура батырның катыны тураһында һүз бара. Һәүбән үз телмәрендә олатай, ил карты, мырҙам дип өндәшә. Катындар үҙара еңгә дип өндәшәләр. Урал батыр эпосында ундай һүҙләр әлегә юҡ, улар ҡулланылмай. Унда ҡатын, инәй, апай, бабай дип ғөмүмән дөйөм һүҙҙәр менән генә һүҙ алып барыла. Беренсенән. Икенсенән, бына ул һүҙҙәр күп һөйләргә тулҡынланам. Шәжәрә, Урал батыр эпосы ул ҡулъяҙма, рукопись, шәжәрә һымаҡ, тарих яҙылған кеүек. Тормош үҫә барған һайын, ундағы ваҡиғаларҙың күҙаллап үҫешенән юллатып барырға була инде. Мәҫәлән, Урал батыр эпосында шундай юлдар бар. Ай көн һайын Уралға бары йәнлек тулған ти. Шун йәнлектәр, ҡош-ҡорттар килеү көнө кешегә ай, йыл һанын белеүгә исем булып киткән ти. Ябай ғына һүҙҙәр һымаҡ. Әммә был 5-6 юллыҡҡа шундай мәғлүмәт һалынған. Элек йыл иҫәбе 12 йәнлектән торған тип, сысҡан, сусҡа, эт, тауыҡ, маймыл, ҡуй, йылҡы, йылан, ҡуян, барс, һыйыр һәм 12 йәнлек. Һәм шулар буйынса, шул 12 йыллыҡ мөсәл менән цикл иҫәпләнеп йөрөтөлгән бит инде. Тимәк, Урал батыр эпосында бына ул уже һалынған. Беҙ аны бер нисә, 20 нисә йыл элек, 15-20 йылдар элек үҙебеҙгә Ҡытай календарын асып, япон календарын асып, үҙебеҙгә ҙур асыш яһаған һымаҡ килеп сыҡтык. Бына осраҡта уҡыусыларға һалһаң, аңлатһаҡ, аңлаттыҡ инде. Тимәк, күрәһегеҙме, Урал батыр эпосында ул уже һалынған булған, шулай булған 12 мәсәлгә бүленгән тип, әгәр дә беҙ 20-30-40 йыл элек Урал батыр эпосын яҡшылап уҡыһаҡ, беҙ ошоно уже белгән булыр инек һәм беҙгә восточный календарҙан 12 январ килде тип, шаҡҡатышып ултырмаҫ инек тип, үҙебеҙсә һығымталар яһап ҡуйҙыҡ инде. Һәм ғөмүмән Урал батыр эпосының да бик ерләмәйҙәр бит инде, унда ҡош-ҡорттарға ташлайҙар. Акбудат эпосында ерләйҙәр, унда хәҙер инде мәрхүмдәрҙе ислам дине ҡануны буйынса кәфенгә төрөп ерләү һүрәтләнелә. Туй майҙаны ла көрәш майҙанына оҡшаш, батырҙар бибәү тотоп көрәшкә әҙерләнә, йырсылар сей йомортҡа сә, ҡурайсылар ҡурайҙарына һыу бөркә. Был күренештәр Акбудат эпосының һуң ижад ителеүе һәм был осорода башҡорттарҙың үҙ ғаиләле булып ҡош-ҡорт, мал-тыуар аҫрап донъя көтөп йәшәүе тураһында һөйләй. Һәм күҙ уңынан сығармайбыҙ, улар бер-береһенең дауамы итеп ҡаралғас, тимәк, бына ул ысынлап та Урал батыр эпосы ул йылъяҙма. Беҙ әлеге ваҡытта теге таштарға ырылмаған, яҙыуҙарға яҙылмаған ваҡыт тураһындағы осор тураһында беҙ ысынлап та Урал батыр эпосына ҡарап, уны уҡып, уны өйрәнеп беҙ белә алабыҙ. Һәм тағы ла йондоҙҙар тураһында бик күп мәғлүмәттәр биреп кителә бит инде. Бөтә эпостарҙың да, бөтә донъя эпостарында, ғөмүмән халыҡ фольклорында анимизм күренеше күп урын алып торған бит инде, төп урында алып торған. Башҡорттарҙың, бына беҙҙең эпосыбыҙҙа ла шулай уҡ образдар, Самырау, Humay, Айһылыу, улар бына бөтәһе лә Буҙат һәм Һарат, бына бер яҡтан уйлап ҡараһаң, башҡа мифология, бөтә донъя мифологияһы менән уртаҡ беҙҙең эпосыбыҙ. Әммә уларҙан айырмалы рәүештә беҙҙең эпосыбыҙ беренсенән бик үҙенсәлекле, бына алдан әйтеп киттеләр инде, унда үҙенсәлекле, уға ғына хас һыҙаттар бик күп
ярылып ята беренсенән. Икенсенән, ул ысынбарлыкка нигеҙләнгән, тарихка тоташҡан һәм шуны дәлилләүсе бик күп элементтар бар. Уҡыусыларҙы бына ошо детальдарҙы эҙләүгә, табыуға йәлеп итһәк тә, беҙ бәлки уларҙы эпос менән ҡыҙыҡһындырыуға килтерә алырбыҙ. Киләсәктә был эпосты төрлө яҡтан, биологик яҡтан, географик яҡтан өйрәнеүгә алып килә алырбыҙ тип мин өмөтләнәм. Рәхмәт. Бәлки кемдәр ниндәйҙер фекерҙәр әйтер, ҡеүәтләпме, ҡаршымы? Нисек уйлайһығыҙ? Светлана, бер генә урында төҙәтмә индерәйемме? Эйе, әлбиттә. Урал батыр үлгән һуң, гүрендә ерһеп бөткән һуң. Гүрендә ерһеп бөткәс. Тимәк, Урал батырҙы ерләйҙәр. Гүр алып була инде. Гүр. Ерһей, анда ергә әйләнә, тупраҡҡа әйләнә. Шуға артабан һөйләгән саҡта иғтибар иткәйем. Ярар. Мотлаҡ. Рәхмәт. Рәхмәт, молодец, Светлана. 2 көн беҙҙе ҡыуандыра. Светлана, шәп. Урал батыр буйынса ентекле эшләгәнең күренеп тора. Рәхмәт, Виктор итеп. Әйҙәгеҙ, тағы ниндәй фекерҙәр булыр? Рәхим итегеҙ. Урал батырҙа ҡайһы бер фекерҙәр төшөп ҡалды микән? Бына абағына етмәгән һымаҡ. Шул уҡ һымай осоп килеп, яуызлыҡты бөтөрөп кенә, әйтеп булмай, яуызлыҡҡа ҡаршы көрәшеп кенә бөтөрөп булмай тигән урында тәмәр бәйләнмәй. Шаның Урал йән шишмәһен бөркәс, шул тиклем матур итеп яҙыла башлай. Дендрология. Һыуҙың күп төшкән урындарында энәле ағастар. Әҙерәк булған урындарында тип яҙыла башлайҙа, тағы туҡтап ҡала. Ул туҡтамағандыр ул. Бынар етмәгәндер, төшөп ҡалғандар. Әйтәм бит, анда фән йүнәлешенең юғы үҙе юҡ тип әйтерлек. Бөтә йүнәлештәренә лә табып була. Битал да табып була һәм уйланырлыҡ урындары ла күп. Тәрбиә йолалар улар беҙҙең көндәрҙә лә һаҡланып ҡалғандар. Мәҫәлән, ит бүлгәндә башын хөрмәтле кешегә биреү, атам һүҙен тотамын тип ололарҙы хөрмәтләү һәм бына әйтеп китергә онотҡанмын, фольклор материалдарында кирәмәгән мәғлүмәттәре буйынса башҡорттарҙың Курган өлкәһендәге бер ҡәбилә ырыуы Ҡоҙғон ҡатай тип аталған. Был ҡара төҫтәге ҡоштар артабан ҡарға татымын бөйөкләштереүгә лә нигеҙ булып киткәндер бәлки. Башҡорт халыҡ ижадында ҡарғаның баланы ҡотҡарыу тураһында ла риүәйәт бар. Шулай итеп, ҡарға туй байрамы хатта үткәреү йолаһына нигеҙ һалынып китеүе лә мөмкин. Күлдән һыу эсмәү бына әле әйтеп киттегеҙ, аҡҡоштарҙы үлтермәү, ҡан эсеү, бында бәхәсләшергә мөмкин, әлбиттә. Бауыр итен бешереп кешенән кешегә ҡан күсереү, гемоглобин күтәреү мәсьәләһе тип иҫкитмәле Урал батыр эпосы ҡыҙыҡһынған кешегә бында Шулайтан бөгөнгө көн менән сағыштырып, бөгөнгө көндән сығып, Урал батырға ҡайтҡанда күп нәмә анда. Бына Светлана ныҡлап өйрәнгәс, ысынлап та теге Урал батыр эпосының бөтмәҫ бер хазина икәнлегенә төшөнгән инде. Рәхмәт. Шулай итеп, бөгөнгө уҡыуҙарҙы тамамлайбыҙ. Барығыҙға ла рәхмәт. Бигерәк тә менән беҙгә матур фекерҙәрен әйткән Айһылыу Ханзаковна, Фәнил Демирьяновичҡа һәм Мәрйәм апайға, Светланаға бик ҙур рәхмәт барығыҙға ла. Мин алдағы уҡыуҙар беҙҙең буласаҡ 24 февраль осрашҡанға тиклем хушлашайыҡ. Рәхмәт барығыҙға ла. Һау булығыҙ.